Tuzing thawngṭha chim hi keimah nih kaa hammi a si i thonghnih kum 21 kar kan hlanṭinak ding caah hin ka thinlung ah a chuak ngaimi Pathian bia tuzing ah i ruahṭi dingin sawm kan duh hna i cucu Filipi dal hnih caang khatnak in hleikhatnak tiang kha si lai. Kan theih tuk ciomi a si i Filipi dal hnih caang khatnak in caang 11 si. A tawifiannak te tu in chim khawh kan i zuam lai i a Bible bia tu kha cu a dihlak te van rel ta ka duh. Relṭi ta hna usih. Khrih chung i nan nunnak nih khan aan ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw? Kaan fial duhmi hna cu hihi a si, lungthin ah i khat u, pakhat le pakhat i daw u, lungrual tein um u law kaa lawmhnak hi tlinter u. Pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u. Cun midang duhning kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh, cucu hihi a si. Pathian sinak kha a ngeih zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha cuh awkah a rel lo. Amah lungtho te tu in cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang. Mi toi ah aa dor i nawlngaihnak lam kha thih tiangin a zulh, vailam cung thihnak kha. Hi ruangah hin cunglei a sannak bik hmun ah khin Pathian nih a cawi i min vialte lak i min cungnung bik kha a pek. Cucaah Jesuh min upatnak caah cun vancung ummi vialte nih si hna seh, vawlei a ummi vialte nih si hna seh, vawlei tang i a ummi vialte nih si hna seh, an khuk an i bil lai i Pathian kan Pa sunparnak caah lei vialte nih Jesuh cu Bawi a si an ti lai. Pathian kan Pa sunparnak caah lei vialte nih Jesuh cu Bawi a si, Bawipa a si an ti lai. Cathiang kan dihlak caah Pathian nih than thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Nihin cu kan Khrihfabu i cung i Pathian thluachuahnak siseh, cun a hlei tein ka tuah bal lomi thil pakhat te tuah ka duhmi cu kan Khrihfabu hmang in thluachuah ka comi te tuzing hi tlawmpal te van rel chih ka duh. Cun thonghnih kum 21 pin lei i kar kan hlan ṭinak ding kan cathiang chung i ka duhmi thil te kha tuzing hi cu thil pathum cu chim ka duh i A hmasa ah kan cathiang hin kan van thok lai cun a hram in siloin a dong lei tu in dal hnih caang hlei khatnak te khan ka thok lai ti khan kan kir lai caang khatnak tiang kha kan va phan te lai i a tawifiannak in chim khawh ka van i zuam lai. Pathian kan Pa sunparnak caah cun lei vialte nih Jesuh cu Bawipa a si an ti lai a ti. Ka chim ṭheo, Khrihfabu i a zungzal i kan tlangtar awk ah hin a ṭha bikmi cu hika Bible cang te hi a si ee tiah ka ti tawn i kan unau simi Emmanuel Khrihfabu nih khin cun a zungzal an tlangtar ah nannih cu vawlei ceunak nan si ti khi an i tar i ṭha ngaingai. Khrihfabu kip nih an i tar cio i sihmanhsehlaw Jesuh cu Bawipa a si ti hi Khrihfabu i a zungzal kan tlangtar awk a ṭha bikmi si. Kum khat hnu kum khat kan tarmi hna hi cu kan herh ning zoh in kum khat ca kan tarmi kha si. A zungzal tar awk ahcun Jesuh cu Bawipa a si ti hi a ṭha bik tiah kei cu a si awk bik a si ti zongah ka ruahmi si. Zumtu hna Khrihfabu i kan Bawi bik cu Jesuh a si ti kha kan dihlak tein kan cohlanmi zong a si i a simi zong a si. Kan Khrihfabu i kan lu bik, kan bawi bik cu Jesuh a si bantukin kan Khrihfabu zungzal tlangtar awk ahhin Jesuh cu Bawipa a si ti hi a ṭha bikmi a si. Cucaah cun khua ka ruat tawn i Matthai chung kan zoh si cun Jesuh nih ka Khrihfabu ka dirh lai tiah a rak tinak zong kha kan hmuh. Cucaah Khrihfabu min ah hin Jesuh Khrihfabu ti hi a dik bik rua tiah ka ruah. Baptist kan ti bantuk, Methodist kan ti bantuk, UPC kan ti bantuk pawl zong hi an hmaan deuh rua lo. Jesuh Khrihfabu, Church of Jesus Christ timi hi a min ah hin a dik bik rua ti hi ka ruahmi si. Jesuh i a Khrihfabu a si. Lu bik a si, amah nih a dirhmi a si caah amah Khrihfabu bak kha si. Kan pom ning le kan kal ning le kan i ṭhithruai ning hna kha cu va um ko sehlaw a min kong te khi ka chim duhmi si. Tahchunhnak ah Baptist kan si ko bu ah Jesuh i a Khrihfabu si khawh ṭhiamṭhiam a si ko. A sullam le a min fang te khi ka chim duhmi tu cu a si i khi a bu in ka chim duhmi kha a si lo, a min kong te kha ka chim duhmi a si. Methodist sibu zongah Jesuh i a Khrihfabu si khawh si ko. Kan i auhnak min te tu kha kan danter bia tu kha a si ko. Cucaah kan Khrihfabu hi Jesuh i a Khrihfabu a si maw si lo ti tu kha ka chim duh deuhmi kan ruah awkah a si. Kan lu taktak a simi hi Jesuh Khrih a si maw si lo ti kha. Kolos dal thung kan rel hawi hna cun chungkhar nunnak kong ah siseh, hika hin Paul nih cawnpiaknak ah kan hmuhmi cu zeithil nan tuah paoh ah minung ca si loin Bawipa ca ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. A rian nan ṭuan taktakmi bawi cu Jesuh pe si cu tiah a ti. Kan Khrihfabu i kan lu bik hi Jesuh si zungzal seh ti kha hika hin a pakhatnak a chim ka duhmi si. Cu bantukin Jesuh cu zei ruangah dah bawi si kan ti si ahcun a cunglei ah khan kan hmuhmi a um i caang ruknak in caang hranak tiang khan kan hmuh. A pakhatnak ah cun Pathian tluk a si ko natein hranhran Pathian tluk si kha aa zuam lo ti kha hika hin kan hmuh. Ka co awk a si, ka hmuh awk a si, ka ta a si ve tiin amah ah porhlawt ruamkainak le cuh duhnak le lak duhnak thinlung a ngei lo. Pa nih a fial bantuk tein a zulh i a caan a tlin hlanah zeihmanh a tuah lo ti kha a pakhatnak ah kan hmuh khawh i cu bantuk na pahnihnak zongah amah lungtho tein fialchom hnekchom hranhram in tuahternak zeihmanh um lo tein amah lungtho te cu bantuk thil cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak ti cu. Pathian tluk a si, Pathian sinak a ngei ko natein sal sinak aa lak. Minung bantuk cang i minung mui in a lang. Toidor bik in hrin a sinak kong tampi kan theih caah khan ka chim ti lai lo. Sal sinak tu sal dirhmun aa la ti kha. Siangpahrang si uktu bawi nawlngeitu bik a si natein sal dirhmun ah a ṭum i sal sinak aa lak timi bia hi chim ah a fawi te natein tuah le nunpi a har taktakmi a si. Kan chim cio lengmang tawn bantukin kan ram hi zei ruang dah a ṭhat lo kan ti si ahcun sal kha bawi ah an cang i bawi tu sal ah ser an si caah a si. Bawi cu ahodah a si ti cun mizapi an si. Sal cu ahodah an si ti cun rianṭuan fialmi an si. Mizapi rianṭuan fialmi nih khan bawi ah an i ser i rian an ṭuanpiak dingmi bawi mizapi tu kha sal ah an ser hna tikah ram a ṭha kho lo ti kha kan chim lio ceu lengmang mi si. Cu bantukin Khrihfabu zong ah hin pastor te le zung rianṭuantu kan timi hna hi Khrihfabu a riantu ding Khrihfabu i a sal kan si lio ah Boss bantukin nawlngeitu le bawi bantukin pastor ka si, an ka upat awk a si, an ka ṭih awk a si ti phun le Khrihfabu chungtel hna, zei i rel lo phun in kan um tikah cun Khrihfabu a ṭha kho lo, a dam kho lo. Zeicah sal kha bawi ah kan cang i bawi kha sal ah kan ser hna caah a si. Cucu ka nunnak ah hin pastor rian ka ṭuannak hin tahfung ngaingai a si. Ka biachim le ka holh rel ka um tu ah hin porhlaw ruang kai tuk le mi zei rel lo tung ka um sual hnga maw ti hi ka ruat zungzal. Cun an rian ka ṭuan dingmi hna caah hin rian ka tlolh tuk in ka chambau tuk maw ti ka ruah tawn tikah hin ka thil hi a ri tuk tawn i kaa hngalh ko na rawraw hin ka cham a bau i ka tlam a tling lo i ka ṭuan ding hnga rian hi ka ṭuan kho lo tawn i Jesuh nun in kan zoh a si ahcun chambaunak in ka khat ti kaa hmuh tawn tikah hin ka rethei ka thil a rit ngaingai ve ti zong kha van chim ta ka duh. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu siangpahrang si nawlngeihnak zeizong vialte ngei natein sal dirhmun ah a ṭum ti kha pahnihnak kan hmuh. Cu bantuk in a pathumnak ah mi toi ah aa dor i nawlngeihnak lam kha thih tiang in a zulh. Toidornak kong hi kan Bible nih hin tampi a kan cawnpiak i Bible hrilhfiahtu tampi zong nih hin dawtnak te hna, zaangfahnak te hna, thil ṭha tuahnak te hna ti bantuk nun i peknak, pum i peknak te hna nak hmanh hin a sang bik ah hin toidornak hi an chiah, a chiahmi tampi an um. Toidornak timi nih hin dawtnak zong hi a hrin ti tiang in dawtnak nak hmanh hin toidornak hi a hmasa deuh le biapi deuh ah hin an chiah. Cu tluk in kan Bible nih hin biapi ah a chiahmi a si. Tangte i mi tangte i chiahnak le toi i dornak nunnemnak te hi kan Bible nih hin biapi ngai chiah. Toidornak a um lo si ahcun dawtnak zong um lo, remnak zong um lo, nawlngaihnak zong a um lo ti kha kan Bible tampi kan hmuhmi a si. Cucu Jesuh Khrih nun ah a zik le par a dongh tiangin toidornak nun cu kan hmuh. Cucaah Pathian tluk sinain cu aa tim lo i bawi lianngan bik a sinain sal dirhmun aa lak i mi lianngan bik a sinain toidor taktak in a nun caah Pathian nih a sang bik hmun ah khin a cawi upatnak ngan bik a pek i min cungnung bik kha a pek ti kha kan hmuh. Cucaah cu mi vialte nih hika hin hi caang hranak hin a ṭialmi hi a tling tuk. Vancung ummi si hna seh ti, vawlei cung ummi si hna seh, cun vawlei tang i ummi thil si hna seh ti aa tel dih cang. Zeizong vialte hna nih hin Pathian sunparnak caah Jesuh cu Bawipa a si an ti lai, tiah a ti. Cu bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih a nunning i zoh in kannih nih zeitindah kan nun ve lai ti ahcun hika in caang hnihnak in caang linak ah khan kan hmuhmi a si. Paul nih fial a kan duhmi lungthin ai khat u, pakhat le pakhat i daw, lungrual tein um u, a ti. Cucu thil ṭha tuah dingmi an si i tuah lo dingmi hi caang thumnak in a van ṭial i pakhat le pakhat i entainak, mah pumpak thangṭhat kawlnak nan lak ah umter hlah u. Entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak nih hin thil tampi a hrawh khawh i hnahnawhnak buaibainak a chuahpi khawh ti kha ka in kan hmuh khawhmi a si. Cu bantuk si loin toidornak lungthin tu ngei u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u ti. Midang duhning kha hmuh thiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. An ṭha tuk hrilhfiah hmanh hi an hau lo tiu. Cucaah tuah kan fialmi cu lungthin i khah, i dawt, lungrual tein um, toidornak nun ngeih, midang nak ṭha deuh in zeitik hmanh i ruah lo ding le midang duhnak hmuh thiam i mah duhnak lawng ruah lo ding. Entainak ngei loin pumpak thangṭhatnak lawng zong kha kawl lo ding. Cu vialte hna cu kan nun ah hin um kho sehlaw zeitluk dah kan chungkhar, kan Khrihfabu, kan miphun, kan ram a nuamh hnga. daihnak remnak in a khat hnga ti hi ka mitthlam ah hin ka suai chunh tikah aa dawh tuk. Cu bantukin kan nun khawhnak hnga ding caah caang khatnak ah hin Paul nih aa cherhchanmi cu Khrih chungah nan nun bantukin le a dawtnak chungah nan um bantukin le thlarau he hawikomhnak nan ngeih bantukin ti khi si. Hika hin a biafang hi Laiholh in van ṭial ah hin aa dawh ngai, a thlum ngai. Nan ngei maw? tiin a kan hal hmasat. I khi a kan halmi khi a um lomi a um maw ti hal khi si lo, a um ciami kha a um ti fehternak hnga ding caah chim ṭhanmi bia tu khi a si. Khrih chungah nan nunnak nih khan ṭhawnnak an ṭhawnter hna maw tiah ti tikah Khrih chungah kan nung i a dawtnak chung kan um Thiang Thlarau he hawikomhnak kan ngeih bantuk khan Lungthin ah kan i khah i pakhat le pakhat kan i dawt i lungrual tein kan um i entainak um lo le mah zawn lawng ruahnak um loin toidornak lungthin he midang thangṭhatnak kawl in midang duhnak hmuhthiam kan i zuam i lungrual tein kan um kha a herhnak kong Jesuh Khrih nun bantukin kan nun khawhnak hnga ding caah le Jesuh Khrih kha Bawipa a si ti Pathian sunparnak kan pek khawhnak hnga ding caah a si. Hi Filipi dal hnih caang khat caang 11nak hi zumtu hna kan pumpak nun, kan chungkhar nun, kan Khrihfabu nun khi siseh law cu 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 zumtu nun le cu chungkhar hna nun le cu Khrihfabu i a nun cu miphun le ram i a nun cu zeitluk in dah thlua a chuah hnga i a thlum al hnga ti khi ruat ve cio tuah hmanh u. Aa dawh tuk. Cucu thonghnih kum 20 le kum khat kan nunnak lamthluan lamhruaitu ca siseh ti tu zing ah hin sawm kan duh ve mi hna a si. Caang khatnak te hi kan zoh si ahcun Khrih chung i kan nunnak thawngin tinak khi si i caang hnihnak in caang li kan zoh si ahcun cu Khrih chung kan nunnak thawng cun zeitindah kan nun la ti khi si. Cu bantukin caang ruknak in caang hra kan zoh si ahcun amah Jesuh Khrih nun cawng in kan nun ning ding kha a kan cawnpiak i caang 11nak ahcun cu bantuk nun nih cun Pathian sunparnak a pek i Jesuh cu Bawi a si tiah thangṭhatnak a peknak kong te kha kan hmuhmi thil pali te kha tuzing ah hin Cathiang chungin thazaang lak ṭi awkah sawm kan duhmi hna a si i kan Khrihfabu i kan thluachuah te kha tlawmpal te keimah i ka hmuh tawk van rel ka duh. Thonghnih kum in kan Khrihfabu i kan thawk he tu hi kum 21 chung kan lut cang. Kum 25 khin kum 25 kan tling lai Silver Jubilee ngan ngai in i tuah ve te seh Pathian sin i lawmhnak chim thangṭhat peknak kan tuah lai tiah Jubilee Hall hna zong kan i tim cuahmah. I kei hi thonghnih kum kua in ka luh tikah na tu hi kum 11 chung kan Khrihfabu te hin pastor rian ka ṭuan ve cang. Kan Khrihfabu tuanbia chung te ah Pathian thluachuah lamhruainak ka hmuhmi te hi van rel ta ka duh i pasarih a tawinak tein ka van rel ta lai. A pakhatnak cu Bethel timi Khrihfabu min hrimhrim hi Pathian nih a rak kan pekmi si tiah ka ruah. A ruang cu Bethel ti cu Pathian umnak inn ti si. Khrihfabu min ca a ṭha ngaingaimi a si. Pathian umnak. Cucaah cun ka zoh lengmang tawn tikah hin Halkha khuapi Khrihfabu lakah hin Bethel tlang ah hin Pathian thlarau ṭhawng khun in aa phuang rua tiah ka ruah. A ruang cu revival a thawhter khotu thlarau Pathian nih a kan pek ti kei cu ka zumh bakmi si. Hakha khuapi kan zoh tikah a lai bak ah a si. Cun thawngṭha chimtu le cawnpiaktu in kan zoh tik zongah le Khrihfabu nu le pa hna nun thlarau in kan zoh tikah hin Bethel tlang ah hin revival thlarau a um. Revival ka ti tikah hin a sunglawi tukmi si. Zeicahtiah cun chan le caan a saumi a liammi chungah hin Khrihfabu hi a dorzaw a dorzaw ve tawn. Vawlei thil nih a ciah ve tawn tikah Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah hin mu Pathian nih Khrihfabu tlau lai a siang lo i revival a pek ṭhan lengmang tawn. Revival timi cu Khrihfabu a ṭhangphawktu Pathian pennak ram Khrihfa ram a ṭhangphawktu a si. Cu revival thlarau cu a biapi ngaingaimi a si. Zeicahtiah cun Bethel Pathian umnak inn a si caah Pathian nih a umpi ti khi chim ka duhmi si. Thlarau he aa hawikomhmi Khrihfabu a si. Bethel timi te ka uar tuk ti kha van chim ka duh. Kan pale hna nih a min tein rak i thim ahhin Pathian nih a rak umpi ko hna ti hi ka hmuhmi a si. A pahnihnak ah Khrihfabu kan dir tikah Pathian pennak ding ca Pathian sunparnak hnga ding ca ministry le mission rian kan ṭuan a hau i caan tampi ah Khrihfabu tampi hi ministry le mission tam ṭuan kho loin dawntu tampi an ngeih lakah kan Khrihfabu i Pathian nih ministry le mission ṭhaṭha rak kan pek i cu lakah cun urban mission hi Pathian nih a kan pekmi mission pakhat a sunglawi tukmi si tiah ka ruah. Urban mission bang in dawkaw zumlotu minung 200 renglo tipil kan pek i atu ah hin MCF kan ti Kawl holh in i pum cuahmah i Pathian in thangṭhat. Zeitluk dah len ngan ruat tuah hmanh u law ti. Urban mission a si. Mah hihi Laimi Khrihfabu tuanbia ṭha tein zoh u law a hmasa bik le mission rianṭuannak ah a lianngan bikmi pakhat a si ti khi. Cucaah hi mission hi kan nu le kan pa hna nih an rak i thim ah hin Pathian nih a rak umpi hna i a pek bakmi hna si ti kei cu ka zumh bakmi si. Urban mission he pehtlai hin ka hna a ngam ngaingaimi le kaa lawmh ngaingaimi Pathian min ka thangṭhatmi thil pathum te um. A pakhatnak cu an i ṭhithruainak hnga ding ca annih cu ṭapeh rawsuh bantukin Khrihfabu kaldan le umdan zong an rak thiam lo i cu chung cun upadi ṭha tein kan van suaipiak hna i Khrihfabu nih cuticun an van i hruai tikah thil le ri kong an buai ti lo tangka kong ah Zapi nih an theih cang. Hika tein zung ah kaiter an si i hika hin meeting zong a report pekter an van si tikah an i ṭhithruainak kha a van fumfe i an ṭhawng chin lengmang i atu hawi hna cun Bethel nak hmanh an ṭhawng deuh cang. Cu lawng si loin kan Khrihfabu nih biakinn hmun kan ngeihmi ṭha tuk kha kan pek hna i khika te khin biakinn an sa i cuticun in biakinn le hmun te an ngei cang. Pathian thangṭhat. A hlan ah cun inn an hlang i mi inn tang tein um thang tuk in hlasak le au le music tum zong ngah lo. Mi hmai khah zong si lo cu cun biakinn te an ngei cang kain Pathian an thangṭhat khawh cang tikah hin an hram a fek cang. An Jerusalem bantukin Pathian thangṭhatnak an ngei cang. A pathumnak ah ka lung a hmui ngaingaimi Pathian thluachuah A zohkhenhtu hna ding caah khin thluachuah a petu le tipil a petu le zeizong vialte baptisma kan i ṭhithruainak in ministry tling tein a tuah khotu an um bal lo. Hika le hin Kawl holh thiam na lo bu tein kan kal i kan cawnpiak kan tuahpiak tawnmi hna kha Reverend Mong Ngui, Reverend ordain kan van pek bak i HBA zong nih warning tiang an kan pek na tein atu ahcun a tling cang. Khika MCF ah khin ministry tling cang. Ṭhithruainak upadi ningcang tein ngei, Pathian thangṭhatnak hmun biakinn ṭha tein an ngei i ministry tling a tuah khotu Reverend ordained pastor bak an ngeih cang tikah MCF hi a tling cang. Kan urban mission hi a tling cang, a muisam a tling cang ti hi ka hmuh tikah khin kei ka hna ngam ngaingai ti kha a pahnihnak ah van chim ka duh. A pathumnak ahcun tar zohkhenhnak Pathian nih a kan pekmi hi si. Tar zohkhenhnak mu, tarnu tarpa hna zohkhenhnak te Pathian nih a kan pek. Bethel i kan ministry ah Pathian nih a rak kan pekmi si. Cun an rak thok lio hin kan nu kan pa nih an chim lengmang mi cu miphun aiawh in kan ṭuan lai, kan nih cu chungṭuantu lawng kan si lai ti a rak si. Cuticun fang, fang facang pawng hna kan i kholh, mehhang hna kan i kholh i heh tiah rak ṭuan a si. Atu ahcun zoh hmanh u, miphun i chungṭuan fangfang lawnglawng, aiawhtu lawnglawng kan si cang. An a zohkhenhnak vialte, a hmun le inn saknak thawk in zingzan an eidin le fen ai hnipuan vialte khi ramkip a ummi Laimi hna nih an rak pekchanhmi lawngte si. Atu ahcun chungṭuantu lawnglawng kan si cang. Cucu thawktu hna kan nu kan pa hna sinah Pathian nih a rak pekmi hna vision le chunmang kha a tling ti kei cu ka hmuh. Pathian nih thluachuah zong a pek i cucaah hi ministry hi Khrihfabu thluachuah a pathumnak a palinak ahcun tualleng zohkhenhnak te hi ngakchia hna Khrihfa nuncan cawnpiaknak an ṭhancho khawh nakhnga ding caah a biapi tukmi ministry si. Cucu kan nu kan pa sinah Pathian nih a rak pekmi hna ṭhiamṭhiam si. Atu ah hin HBA ram chungah zohchunh tlak ah an kan thim lengmang cang. Cutiang cun Pathian nih thluachuah a kan pek ti kha a tawinak in si ko seh law. Cun a panganak ah cun biakinn hmun kong te hi chim ka duhmi si. Kan biakinn hmun hi zoh hmanh u, mi vialte nih an kan hngar. Kan nu kan pa hruaitu hmasa hna ro ṭha bik kan comi pakhat ah biakinn hi aa, biakinn hmun hi aa tel ve. Atu ah hin Halkha khuapi ah hin zoh u law khuapi pakhat ah cun mega chat timi Khrihfabu a nganmi pakhat pahnih pathum hi a um hrimhrim a hau. Zeicahtiah Khrihfa ram Khrihfa ṭhithruainak ah hmai a suangtu le dirkamhtu dingah a herh. Hakha khua chungah hin zoh u law an biakinn hmun zoh in meka that Khrihfabu ngan a si kho dingmi hi HBA, HBC lawnglawng si. IBC hmanh khi zoh u an biakinn hmun an i tet tuk, Zion hmanh khi an i tet tuk cu. HBC ti le HBA khompawng a ummi an si caah a si. Tawinak. Mah pumpak tein biakinn hmun ah Bethel hi a ngan bikmi a kau bikmi si. Bethel tlang ah hin mega chat ser khawh si. Chim duhmi cu kan serser lo cu Pathian lam a kan hruai ning le upa hna hruaitu hna thinlung i a langmi ning in a si te lai i sihmanhsehlaw si khawhnak kan ngei ti chim ka duhmi si. Cucu Pathian thluachuahnak si. Cucu kan roṭha bik pakhat a si ve. Cucu Pathian thluachuah ngan tuk si. Cun a paruknak ah chim ka duhmi cu Khrihfabu kan i ṭhithruainak upadi si. Upadi. A tuah ningcang tein cauk zong a van chuak dih. Khrihfabu nih hin cauk pahnih kan herh i cucu pakhatnak ah Bible a si, a pahnihnak ah upadi a si ti hi kan chim cio lengmang mi a si. Kan senior hna thawk in kan upa hna nih an kan cawnpiak lengmang mi si cucu Bible le upadi tel loin Khrihfabu kal khawh si lo i cucu kan philh lo ding. Caan tampi ah Khrihfabu tampi hi ka zoh tawn tikah hin Bible hi an philh sual tawn i upadi tu hi fak tuk in an tlaih sual tawn. Ti te hna zong tampi a um i Khrihfabu ah hin a pakhatnak kan herhmi cu Bible si. Upadi hna cu Bible cawnpiaknak he aa tlak in kan i ṭhithruainak ding ca kan suaimi khi si ko. Cucaah cun pastor te lak zong ah hin Bible a pemh i Bible a hrilhfiah kho bakmi hi kan um hrimhrim a hau ti kei cu ka chim lengmang mi si. Zeicahtiah cun Bible bak khi kan hrilhfiah khawh ti lo le Bible cawnpiaknak kha khi kan i cawnpiak chin khawh ti lo ahcun ruahnak sawhsawh NGO bantuk cozah lei ṭhithruai ning bantuk in kan kal ahcun Khrihfabu muisam a tlau tawn i a thazaang a der zaw tawn. Cucaah cun Bible a thei bakmi Bible cawnpiaknak lei ah Pathian nih thlarau laksawng a pekmi pastor kan herh. Pastor hi a phunphun kan herh ko. Lunghmui i a thiammi zong rianṭuan a thiammi zong kan herh kan dihlak tein. Sihmanhsehlaw a pakhatnak kei ka hmuhmi cu Bible bak a hrilhfiah khomi a kan cawnpiak khomi pastor kan herh. A taktak ahcun mu rianṭuan a thiammi le lunghmui a thiammi pawl hi cu kannih pawl hi cu tahchun ah um lo hmanh usih law Khrihfa upa nan um ko nu upa nan um ko a rianṭuannak kong ah hin cun lungretheih ding si lo sihmanhsehlaw a Bible bia kong ah kan tlau a si ahcun tlau taktak khi si. Bible le upadi hmang tein Khrihfabu kan i ṭhithruai si ahcun a ngandam lai. Nihin ah hin cu thil pahnih ahcun kan Khrihfabu hi thluachuah ka rel. A hmai hmuh si hlah seh kan senior pastor hi Bible biatak tein a kan hrilhfiah khomi a si ti ka hmuh tikah hin kaa lawm ngaingai. Atu ah hin a dang pastor pawl zong Bible cherhchan in thawngṭha chimmi lawng te an si. Upat awk an tlak dih lakah kan senior pastor te hi Bible ṭha tein a kan hrilhfiah piak a kan cawnpiak khomi a si caah Bible kong ah hin ka hna a ngam ngaingai. Cu bantukin upadi zong ṭha tein upa hna nih an kan suaipiak a tuah cauk in a chuak cang i Lungrualnak ti bantuk te hna atu i Efesa eh, Filipi dal hnih cang khat in kan rel lengmang mi thil pawl kha a um khawh nakhnga ding caah cun Bible le upadi dawh a herh cu. Zeicahtiah cu bantuk ṭhithruainak ningcang le lam a um lonak hmun ah cun lungrual khawh si lo. Ruahnak men le duhning sawh men mi pakhat hnih thil in a kal ahcun lungrual khawh si lo. Sihmanhsehlaw zapi lungtling thil in upadi te hna thil a um ahcun lungrualnak um kho. England te hna mian rak teinak kha mian tam caah si lo, an rum caah si lo, a pakhatnak cu an lungrual caah si. Zeiruang dah an lung a rual rak ti si ahcun ṭhithruainak upadi ṭha tein rak ngei cang annih cu. Kawlram cu ruat hmanh u. Mirang pawl nih an rak kan suai piakmi upadi khan dawkaw a kum zaza in kan i hruai ko cu. Annih cu liamcia kum za tampi ah khan upadi an rak ngeih caah vawleicung ram teinak an rak ngei khawhnak kha si. Cu bantuk in US hna zong zoh u. Nihin ah mi an teinak le an hruai khawhnak cu an upadi si. Upadi ṭha tuk an ngeih caah an lung a rual kho i rian an ṭuanmi teinak an hmu. Cu bantuk cun hika i lungrualnak le hika i lungkhat thingkhat sinak kong le vei vialte Paul nih a kan cawnpiakmi Filipi dal hnih chung kan hmuhmi hna hi khuazei in dah aa thawk lai ti cun Bible le upadi ningcang te tlaihnak khan a si. Cu kong cu sau deuh ka van chim ta i te ka sia herh caah khan. A pasarihnak le a donghnak ah cun a chim zong ka chim chih cang. Bethel Khrihfabu i kan hmailei hi a ceu. Ruahchannak si khawhnak tampi Pathian nih a kan pek ti hi nihin ah hin chim ka duhmi si. Tunai ka chim cang bantukin meka chat nganpi si kho ding ruahchannak hi Pathian nih a kan pek. Si khawhnak hi Pathian nih a kan pek i cu thil pasarih te cu Khrihfabu i kan thluachuah ah hin chim ka duhmi a si. Kan dihlak te khakha kan Khrihfabu thluachuah ka hmuhmi ka relmi a si. Cun a donghnak te a tawi tein van chim ta ka duhmi cu nihin ah hin Khrihfabu cungah lunglawmhnak chim chih ka duh caah a si. Kei le ka chungkhar i kan thluachuah vialte hi Bethel Khrihfabu hmang in Pathian nih a kan pekmi a si ti te khi a donghnak te ah tawi tawifiang tein van chim ta ka duhmi si. Cute cu kan Khrihfabu hna nih ka philhpiak hrim hlah ti te zong kha van in nawl kan duh hna. A pakhatnak ah Khrihfabu hmang in Pathian nih a ka pekmi Khrihfabu nih nan ka tuahpiak tiah ka ti lai. Rian ngei lo kha rian nan ka pek. Bible siang ka kai ah hin rian ka ngei lo. Siang ka dih zong ah rian ka ngei lo. Rian ngei lo na vak vai ko sawh dingmi kha rian nan ka pek hika tein pastor nan ka pekmi rian hmanh cu a sunglawi tukmi mi vialte nih an upatmi rian a si. Cu rian cu nan ka pek tikah rian ngei ah ka tla ve. Sau tampi ka chim ti lai lo. A pahnihnak ah rianṭuan ningcang tampi ka cawng, nan ka cawnpiak. Khrihfabu ka luhka hin zeihmanh theih ka ngei lo. Cu chung cun meeting kan tuah ah hin rian cawn ka duh tuk ah kei cu note kaa tuah lengmang i kum thum chung meeting kan tuah in aho nih dah zeitin dah chim i zeitin dah thil sining si timi hi note ka rak i tuah dih. Ka rel ṭhan lengmang i atu ah kan pale hna hruaitu hmasa hna le upa hna sin hin tampi ka rak cawng. Nihin ah rianṭuan ningcang tlawmpal te ka hngalhmi ve le ka theihmi tete hna vialte hi kan nu kan pa hna sinin ka cawnmi a si. Rianṭuan ka thiamnak vialte, ka theihmi vialte, ka tuah khawhmi vialte hawi tluk ka si lo zongah khakha rian tampi ka cawng. A pathumnak ah chungkhar ka ser. Atu i kan nu he kan i tonnak zong hi Bethel ah si cu. Bethel ah ra hlah ning law vei ah nupi hmanh hi fawi bai ka tong ma tong lo. Ka ti tawn. Vawleicung nu ka hmuhmi lakah aa dawh bikmi, a ṭha bikmi le a fel bikmi, keimah ca bak i hnakruh Pathian nih a rak ka chiahpiakmi kha Bethel ah ka hmuh ee tiah ka ti. Cuti ka ti tikah cun porhlawt ruamkainak ah ruat hlah u law kaa lawmhnak bia ka chimmi si Khrihfabu cungah. Chungkhar ka ser i tu tein Halkha hin umhmun ka khuar ve i Fapa le hna he fanu zong Pathian nih kan zaangfah rih seh ti kan chungkhar tein. Cu lawng si lo Chungkhar ka ser i Halkha khua sak ṭham ka thoknak thawng hin ka farle hna zong ka auh hna i Halkha atu cu kan chungkhar tein kan um. Kan chungkhar thluachuah kan rel tikah hin kan nu farual in kan ti tawnmi cu Pathian sinah lawmhnak kan chim. Bawipa sinah hal chap awk zeihmanh kan ngei lo. Zeicahtiah cun kan chungkhar tein Halkha kan um cang. Cu pin hal awk zeihmanh kan ngei ti lo. Pathian sin lawmhnak chim lawng a si tiah kan ti lengmang tawn i Cu lawng si loin Halkha te ka um tikah hin ralpel khuami zong an hna ngam tuk cang. Halkha hin zawtfah an rat tikah san ka tlaih lo bu te ah khin Halkha hin pem an ngam ve cang i thonghnih kum 15 hnu in ralpel hi Halkha hin dawng khat hnih lawng an rak um i cu hmanh cu pehtlaihnak hmanh kan ngei kho ṭha ṭhi lo. Thonghnih kum 15 atu ah hin ralpel hi Halkha hin dawng 20 le dawng thum reng lo kan um cang cu. Cu vialte aa thawknak cu kan rel a si cun Bethel Khrihfabu in a si ti khi chim ka duhmi si. Khrihfabu cung lawmhnak chim ka duh tu si mu. Porhlawt ruangkainak ka rel piak sawh hlah u. A palinak te a chim ka duhmi cu Bethel Khrihfabu thawng te hin midang ca le miphun le ram ca rian pelpawi te ka ṭuan kho ve. Atu nai ka chim bantukin ka chungkhat cingla rualchan ca ka khuami hna caah cun miphun le ram ca te zongah rian pelpawi te ka ṭuan kho ve. Cucu kaa lawmh ngaingai mi si. A panganak le donghnak ah hmailei ca ruahchannak tampi nan ka pek. Si khawhnak tampi nan ka pek. Cu ko cu kaa lawmhnak a si. Cucaah kannih kei le ka chungkhar i kan thluachuah vialte kan rel tik hin Bethel Khrihfabu in kan thok zungzal. Cucaah kan kei le ka chungkhar kan tefa hna chan tiangin zeitik hmanh ah kan philh lo dingmi cu Bethel Khrihfabu hi si. Bethel Khrihfabu ah kan zeizong vialte hram kan i thoknak Pathian thluachuah kan relnak hram a si ti te lunglawmhnak khi nihin ah hin chim ka duhmi a si. Cucaah cun kan Khrihfabu ca hin ka siaherh bikmi le ka thlacamnak ngan bikmi cu lungrual tein Filipi dal hnih caang khatnak in hleikhatnak tiang kan hmuhmi Pathian bia bantuk tein kan nunṭi Pathian sunparnak hnga ding ca hin kan dihlak in Jesuh cu Bawipa a si kan ti zungzal i amah nun bantukin kan nun i toidor tein lungkhat thinkhat in lungrual tein kan um i Jesuh nun kan cawn i amah chungah ṭhawng chin le cak chin lengmang in kar kan hlanṭi nak hnga ding ca hi kan Khrihfabu ca ka saduhthahnak ngan bik a si zungzal ti te kha tu zing ah hin chim ka duhmi si. Voi dang nak ka thawng chim zong a sau deuh ngai. Ka lunglawmhnak tete tu zing ah chim ka duhmi a si caah khan a ruah zia zong ka thiam piak u law kan chim khawhmi vialte kha Pathian nih a sunparnak hnga ding ca le kan Khrihfabu ca tu ah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lawmhnak tampi ka ngei.